al lo te ka dirmi kha si timi kha van chim ta ka duh. Chim ning zong kha ka ngei lai lo nakin thlan hi thla thum dah ka thei u si law a zei si zong ah cung pipa keimah thawng ṭha chim an ka thiam hi cu keimah nih ka chim lai, nangmah nih cuai mawi ko ka ti ding kha si nain kan hnu zar te lawng kan hmu i a zan van ṭha caan ngei lo hi ka ti. Mah tete cu tu hi kan i ve mi kan i timi kha si. Tuzing zong hi tampi kha chim chim zong ka chim kho lai lo, a chim ding zong kha ka ngei lai lo. Nain Pathian nih a kan dawtnak te kha tampi lakah pahnih te keimah nih ka tonmi te kha zapi nih an thei i khi an nunnak ah hnangamnak an hmuhnak a si ve hnga maw tiah ka ruatmi pahnih te kha tuzing hi tette khan pa in kaa timmi si. Bible ca ka run rel ta lai. Job dal khat cang 20 in khan ka rel lai. Khi tikah Job cu a tho i a puan kha a thleh i a lu aa kawngh i vawlei ah a bawk i Pathian kha a biak. Cun aa thawh i, Ka nu paw chungin taklawng in ka chuak i taklawng in ka kir ṭhan lai. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh, tiah a ti. Mah te kha Baibal ca kan veimi cu siseh law phundang i ve ahcun amah cu Job he cu aa tahchunh ti ding kha a fawi te nain Job he tuzing keimah ka nun le ka tongmi tahchunh ka duhmi kha mah tluk i vawlei cung i Job tuanbia cu kan theimi kha si. An hnu ah khan vun ra ṭhan te lai. Tuzing ka chim duhmi hi kan mino nih tu khuai sa khan tampi khan chim cang, hla in an vun sa cang i mah kha an ka bawm taktak. Cun tuzing hi ka tha tho ngaimi cu thawngṭha chim i an in thian hna tikah khin thlacam bawmtu khi zeizat nan si lai ti khi cu ka ruat i khin nan nupi le nih an in bawmh hna cu ma dio kis ko lai nain ke cu tuzing kan Khrihfabu kan Khrihfa upa zapi le kan pastor nih tuzing thawngṭha chim ding hi biatak tein thlacam an ka bawm cang i kan hna ngam tuk. A zapi ca zong ṭhathnemnak a chuahpi men lai ti kha ka zumh. A chim cia bangin minung cu khi atu hi Australia Zophei Khrihfabu hi kan chuahkehnak le kan ṭhannak le kan tlonlennak kha aa khat cio lomi kan si. Lailei kan um lio ahcun khi misual miṭhalo zong hi kan tampi ve. Miṭha khi ningcang te ṭhami zong kan tampi ve. Cu lakah keimah zong cu khi a caan atu ka chim cia ban kha a caan ahcun Khrihfa rianṭuantu chungkhar i a ṭhami ka si tikah khin khi ka ṭhat caan khi um ve. A caan ah khin khi pumsa duhnak khin hrawhrawl le ve khi zuding sa-ei kan um caan zong khi um ve. I voikhat cu Hakha in khua le tlun kaa thawh ah hin hlamphei ka lawn ah khin rang cung in ka tla i ka bang hi kiak. Mah ka ruah lo pi kha kal kho ti lo in hlamphei ah khi ka riak. Hlamphei tu bawipi nih khin a ka zohkhenh i van ṭhat zan bak ahcun evangelist pa pakhat hlamphei a phan. A min cu khi ka chim duh theng lai lo. Ani kha hme thiammi si, ruh kiakmi, thahri a permi ti pawl kha cu chikkhat te hme hna i a dam colh. Mah kha bawipi nih khan a thei i zazok te a tha tho tuk i va kal i Asmang pa ma cun kan in a bang kiak i a tho kho ti lo e, zangfat rak kan zawpiat ta law tiah va ti tikah khan evangelist pa nih a ra chawnmi cu relemi cu mi hrawhrawl si, Pathian i dantatmi si, ka zo lai lo ti bat te cun a riak i thaizing ka kal ko. Kan lung ra fak ngai cu mah kha nai ka caan kha rau dio rau dio tikah kha bang kiak cu thinak kha si lem lo i mah te khan khi ka ve ṭhan i rualopi kha kum hra rau hnu ah khan Malaysia ka rualopi kan ra phan i mah ka bang kiangmi kha Mirang nu sin ah kalpi tikah khan Australia phannak tu ah khan a si ko. Ka chim duhmi cu kan tonmi hi mah luat evangelist pa nih mi hrawhrawl si, Pathian i dang ka ti ko nak khan Australia phannak tu ka si. Australia i ka nupi le ka fale nuam te i nan hmai kan um ve dah kha ka bang kiar ruang ka si ko. A hlan kan hrawhrawl lio ahcun evangelist non an timi cu a hrawhrawl ruang kha Pathian i dan ta ka ti khan kan ti ko. Cu pi pati. Ka lo. Ka lo. Du science ko siti khi tu hi dongnak zong si kho mi si hmaithlak ka cu thimnak hi cang lai kan ni hna cu kan i din ahcun zei ka cung hi kai hi cu vung then ti lai lo cu hramthok thlacam hlan ah khin a ṭum le kai a har tuk ti ka si lai atu zong hi dongnak si ko mi si ko ca khan dusa te lungsau te ko seh. Pakasi ka chim duhmi cu ka he zumtu a timi vialte zong a caan caan ah khin phunphun kan tong ko lai. Kan ton dihmi vialte hi Pathian nih a thei dihmi si ko. A hlan ahcun mah lio kha kei zeihmanh ka rak thei lo, ka lung a rak fak ko. Atu pi khi hal ula ṭha te mah nih khan thei dihmi a si. Atu nai zong i khi kan i ton le ve khin capo le ve khin kan rak chim tawn. Mah kha si kan chim duh kan tonmi khi tu i mino nih hlan kan sanpiak bantuk khan Pathian nih a kan khanpiakmi khi a caan tlin hlan ahcun minung cu kan vuivai kan lungrawk cang kha tampi ve. Cun a dang kha cu vei rih selaw ka hi niko i ka hi ka dam lo lio kha nan ka thei dihmi kha si covid lio kha si. Ahohmanh kan nan siaherh bu te i sizung ah ka zong ah khan hman ah khan zo nan ka duh ko na khan ka zoh kho lomi khan nan tampi ve. Mah khi ka chim tawnmi cu ka dam lio ka chim tawnmi cu lei phiat i zaw hi zaw hi zaw lakah ka ṭi bik. Kei cu lei phiat ni cang ti ba ka khan cun keimah te i tha lo lo kha ka duh dio tiah ka ti tawnmi a si. Nain khi kan duh lo bikmi kha ka sin ah phan. I sizung ka um lio ah hin ṭhut cu nga lo ṭhu hrim kha ka ṭhu khomi ka si lo. Ki it bu khan zun chuak zong ah khan seh in cu i zun ter kha si. Mah tluk i si lio khan khi a hlan i ka ruatmi kha Pathian thawng in ka tlau i an ka chiahnak khan in khan rehab timi ah kan i ṭhial lai an ti. Rehab timi cu zeidah si hnga ti kha keimah te khi dictionary ka kawl ka hmu tikah khan rehab timi cu pian le ṭhu ṭhawng ji a dam ṭhan ding ve ding ti kha a si tikah khan ka hna kha ngam tuk. Mah khan khi siahermi nih an ka chawnh ve. Atu Esther pa hi a ka dawt takmi si. Esther pa hi kan i chawnh lio zong khan minung khi tahchunhnak ah ani cu leiphiah ra zawmi si dusa tein ma tluk khat dam cham ti kha tha zang khan ka pek dih. Esther pa ka chawnh lio le bang cun vikhat keimah hlan ah khan atu Daniel pa hi a ra zawm hmasa mi si khan ani kha a zohkhenhtu kha le sizung i batate zomi kha Esther pa tikah khan Esther pa ka chawnh lio khan ka hal. A ka ti mi cu nan i khat lo, nangmah cu mah tluk cu si lai lo ka ti ah khin ka lung a ra rawk ngai. Nain khi ka chim duhmi cu ka zaw lio ah hin a tho khomi ka si lo tikah khin hi tluk hi zei tik hmanh ka si lai ti kha ka ruat lo. Nain ke Pathian thawng in hnangamnak ka hmuhmi cu atu Job kong ka vun relmi Bible cacang te hi si tikah khan Mate kha Pathian sinah khan keimah cu misual santlai lo pei ka si cu, keimah hi cu chim ding si lo ziah keimah te cu ka nun ah cu ka la lai. Atu hi keimah caah khi a nungmi ka si ti lo. Dam te Pathian nih Australia kan phanter i Australia kan phan hnu ahcun ka fale ca lawng ca pe cang cu keimah cu atu hi ka rum zong ah khin vanlawng hai cawk kho ning lo, zei zei ca dah ka hman lai, ka ei kho ka ding kho poah cu za ko ti lungput te kha ka vun ngei i ma te kha ka vun ṭhan i ka vun ṭhan i atu hi nan hmai a dir kho hmun tiang hi ka phan. Cu lawng cu si lo, Austria Laimi nih nan phanh lomi atu hi driving voi hnih ka ong cang hi MA ka si cang. A dan cu BA tiang lo nan phan cu MA tiang a ka phanter mi Pathian si. Cu lawng si lo, cozah nih an ṭha i cozah nih ṭha tein an kan zohkhenh i atu tiang i ei le ding zong ah khan khi lungrethei khi kan um lem lo. Ka chim duhmi cu zei paoh hi Pathian khuakhan si ko. Keimah hmanh nih tete hi min ka thupiak hna i minung pathum pali hi keimah ruang ka cozah nih cawm ve hna cu keimah ka zohkhenhmi essay ka tuahpimi ti pawl kha tete min ka thupiak hna i Pathian nih cawm ve hna cu ka chim duhmi cu Pathian dawtnak hi men te khi si lo. Kanmah nih cun khi amah ca zeihmanh kan tuah khomi um lo. Job cu kan zoh ahcun Amah nih cun fapa pasarih le fanu pathum a hrin hna. Cun tuu thong sarih, kalauk thong thum, cawtum tua 500, cun lapi le lapi 500 le sinum tam ngaingai a ngei. Cucaah hi pa cu nichuak le mi ram vialte lakah a lianngan bik a si. Nichuak lei ram lakah mirum taktak a si mu cu. Cumu a ngeimi vialte cu fa zong pahra tiang ngei. Mah kha rualo piin voikhat cu Zualko pakhat kha Job sinah cun a ra i cawtum hna cu le an thuan i la hna cu a pawngah an tlon. Cun Sheba mi hna nih an chuahhnawh hna i an la an lak hna i na sinum hna kha vainam in an thah hna. Cun keimah lawnglawng hi nangmah chimtu dingah ka luat, tiah a ti. Cun bia a chim lengmang lioah cun a dang pakhat a ra i Pathian mei cu van in a run tla i tuu le sinum kha a khangh, a kangh hna i a thah hna. Keimah lawnglawng hi nangmah chimtu dingah ka ra ka luat, tiah a ti. Cun bia a chim lengmang lio ahcun a dang pakhat a ra ṭhan i Khaldi mi hna nih cu bu thom in an i ser riangmang i kalauk kha an nam hna i an lak hna i sinum hna kha vainam in an thah hna. Cun keimah lawnglawng hi nangmah chimtu dingah ka luat, tiah a ti. Cun bia a chim lengmang lio ahcun a dang pakhat a ra ṭhan hoi i na fale le na fanule hna kha hna cu an upa bik inn ah rawl an ei i mitsur an din lioah zohhmanh, ramlak lei khin thli fakpi a hung hrang i an inn cu a kili in a deng i a den i seino pawl cungah cun a tla i an thi dih. Cun keimah lawnglawng hi nangmah chimtu dingah ka luat, tiah a ti. Job mah tluk a rummi kha a rummi kha a fale he a ngeihchiah vialte he chikkhat te bia a chim lio ah khan an lo dih, an thi dih, pakhat hmanh khan an um lo. Nain Job cu khi tikah khan tu kan ṭialmi kha a tho i a puan kha a thlek i a lu kha a kong i vawlei ah a bawk, Pathian kha a biak. Cun a tho i ka nu paw chungin taklawng in ka chuak, taklawng in kir ṭhan lai. Bawipa nih a lak i Bawipa nih Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a la ṭhan. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh, tiah a ti. Ka chim duhmi cu kan nih hna cu Job he cu aa tahchunh ding an si lo. Hi tluk a rummi hmanh Satan nih a tukforh lio ah khan a timi cu Job mah tluk Job cu nangmah an ṭi lai lo cu, mah tluk a rumnak khi nangmah nih na pek caah pei nangmah cu an ṭi cu ti. Nain Pathian nih a timi cu asiahcun a ngeimi vialte khi na duhnak point tuah law amah a pumtu cu tong hlah ti. A ngeimi vialte a fale tiang khan thi dih zong ka Job kha aa dang hlei lo. Kannih cu chim hlah. Kan va le zuka khan hi te an ding ruangah khin pressure kan ngei e kan chim i ram thumnak ah mu Lairam i kan um lio i kawm kan ei lio ah khan zei zawn ah hmanh kan ngei lo. Lung zawn ah zong kan ngei lo, zei zawn ah zong, thluak zawn ah zong kan ngei lo. Pathian nih a kan dawt i ei cawk lo a kan pek, din cawk lo a kan pek. Mah lio i khi zei ruang zei ruang dah khi a phunphun kan zaw dih. Zei zong ah khan Pathian nih kan ca i a ṭha a ṭha lo bik pakhat hmanh tuahmi um lo. Vawlei cung kan um lio kan um chungah cun zei paoh kan tong ko lai. Mirum zong an rum tuk ko nak i an nuam dih hlei lo. A zei si zong ah hi kai a ṭhu le mi aa nuam tuk mi zong hi thaizing kip tu kan nu le kan pa zong an thi te la. Kan fale zong kan farle zong phunphun i ngaihchiat lungretheihnak phun kip kan ton te lai. Vawlei si ca vawlei cu a tling lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bochanmi cu zei an tong zong ka lunglawm te an um i Bawipa min khan thangṭhat kho. Cu bantukin tuzing i hika Bawipa thangṭhat ding rami kan dihlak Pathian nih kan ca khin chiat khin tuah bal lo kan ca khin zeipoh a tuahmi khi a ein zia tu kan thiam khawhnak khi song kan dun ha. Chiakhat nih thla an cam i mizaw lakah a dam in ka siter ti ban Pathian na kan dawt i kaa lawm ti ding khi si ko. A zawmi zong khi khi Pathian nih a dawn hna lo ti awk khi ṭha lo. Keimah zong Pathian nih a ka dawt cu a zaimi lakah a dammi nih ka siter ti khi cu keimah khi daw lo khi daw lo Pathian nih a daw lo bantuk khi an ka ruat la cu a ka dawt ve ko cu Pathian nih a kan dawtnak khi aa dang cio. Sui ngun chawva in tampi a pekmi khi an um. Damnak pekmi zong khi an um. Dam zong ah khin thinlung pum dam i thinlung a dam lomi zong khi minung tampi an um rih. Mah ca cu Pathian nih kanmah le kan sining cio kha kan dawt dih. Vawlei cung kan um chungah hin mirung zong an i lam kho hlei lo. Vawlei cung hi aa lawmmi pakhat hmanh kan um lo. Pathian nih vawlei cu harnak ram ah a ser cangmi si caah khan a ca cun zei zong ah khan i mah i dam lo le vei lio i thazaang kei zong nih kaa lak ngaimi hla pakhat te Pathian tu Pathian nih hi vawlei cungah hin khi zei paoh har zong ton ding i kan tuahpiak cia dihmi si harnak zong kan tong ko lai harnak tong lo ding kan hal zong khan nga hlei lomi si nain a tuar zia in zia thiammi kan si nakhnga timi hla te kha hin kan fanu Rozana nih kan sak lai ma te kha dong a si la tampi ka lawm. Hi lei cungah caan tawite cu lawm in kan leng tawn. Kan nun hi phan aw kan hngal lo. Sihmanhsehlaw rua lo piin chikhat ah kan lung an rawk tawn, kan lung a dong tawn. Bawipa ka harnak caah kan hal lo, in khawnak thazaang tu run ka pe. Ngaihchiat ai hramnak caah kan hal lo, in khawnak thinlung finrum ka pe. Mi ṭhalo hna kut in luatter ding in kan hal lo, ngaihthiamnak thinlung run ka pe. Hi lei cungah mirum hna zong an i lawm kho lo. An nun ah hna ngam um kho lo. Hi lei cung i mi lian hna zong an i lawm hlei lo. Leicung cu harnak ram a si. Bawipa ka harnak caah kan hal lo. hramnak caah kan hal lo. In khawhnak thinlung fim run ka pe. Mi ṭhalo hna kut in luatter ding in kan hal lo. Ngaihthiamnak thinlung run ka pe. Hi leicung i nunnak lakah a sunglawi bik le lunglawmhnak tling an timi cu hi lei harnak tampi lak le mitthli karlak in a varmi lawmhnak nun a si. Bawipa ka harnak caah kan hal lo. In khawhnak thazaang tu run ka pe. Ngaihchiat ai hramnak caah kan hal lo. In khawhnak thinlung fim run ka pe. Mi ṭhalo hna kut in luatter ding in kan hal lo. Ngaihthiamnak thinlung run ka pe. Bawipa ka harnak caah kan hal lo. In khawhnak thazaang tu run ka pe. Ngaihchiat ai hram.